Amigos, voy para el Parque de la López. Mira, pura Coca-Cola, viejo. Y la Mona Lisa lo sabe. Por loco. Como les decía, voy para el Parque de la López. Voy a ver si está mi compa Luis. Vamos a tratar de grabarle un bike check. La neta que hace falta un bike check del compa Luis. Trae muy buena bike, loco. Esperemos si esté. Si no está, pues vamos a ver qué sale. Ando cansado, pero vamos recio, vamos recio. Saludos al compa Esteban. Vámonos recio. Con short, algo bien fresco, mi pana. Uy, calando tailwhip. Quieta, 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 dile. Ahora sí viene lo chido. Amigos, estamos por aquí por la López ya. Estamos con el compa Luis, sí vino, así que vamos a grabarle el bike check, que trae una buena bike. Más o menos. Se agarró. Ande puta. Inga, su máquina le dio Honda. Guacha, guacha, guacha. Agárralo, agárralo. Piedras, córrele. ¿Qué onda, plebes? Mi nombre es Luis Reyes y hoy les vamos a enseñar mi bike check con mi compa Alan Carrillo. Bueno, amigos, pues mi cuadro es un Premium, medida 20.5, cromado. Traigo un par de masas Shadow Raptor, el AB1, y atrás traigo un aro cool y adelante un aro que es, la verdad no recuerdo su nombre. Pero ahí le vamos a poner la calcamonía que trae. Esa es la calcamonía que trae de fábrica, ¿va? Sí. Vamos a poner una Esa es la toma. que trae de fábrica. Es un Mission, el aro este. Ahí se alcanza a ver el nombre. Doble pared. Un Mission Alienation. Así que, ahí está, plebes. Están las masitas, mira. El par de aro Raptor. De masas Shadow Raptor. Y el cuadrito Premium, miren. Es un cuadro muy elegante, la neta, el cromado este. Traigo la horquilla, la Odyssey R32, un poste Hyundai, mi manubrio es bien Garrett 9 y pues traigo unos pedales cool, un centro cool y también un asiento Subrosa. Amigos, interrumpimos esta programación para grabar un tiro que se están dando. Se están pegando un tiro derecho. Bueno, continuamos, plebes. Mi asiento es un asiento Subrosa y un tubo King. Pues, ¿qué más les diré? Mi llanta delantera es una Demolition Momentum y mi llanta trasera es una Cool Kenda. Y pues la cadena es una... es Audi. Es una Audi. Sí. Es una cadena Audi. Odyssey. Odyssey, sí. Y pues los Hetzel son King también. Ahí está. Y nada más. Mis puños. Es unos puños lilita del color, mi color preferido. Son Gorila. La estrella es una Fit, patrocinada por mi amigo el Jorge Cardona. ¿Qué hago? Ahí nomás. Saludazo al Jorge Cardona. Saludazo, mi compa gordo. Si mira este videazo. Pues ya sería todo, pues.
cosas bonitas y baratas y caras. no, pues más o menos. Bueno amigos, pues ahí quedó el bike check de Luis. Como vieron, las piezas bien firmes, bien elegantes. La neta le da muy bien ese color cromado con negro y un toque de guinda. Así que le vamos a grabar unas tomas épicas a la bike y unos clipsitos para que quede elegante el video. Lo sacaron cuido el morro. Lo trae cuido el barrio. Amigos, se acaba de ver una riña aquí. Andan una bola de plebitos correteando a otro. Le quieren pegar. Se agarraron a chingazos ahorita, pero no pasó mayores. No hubo ladrillazos ni nada. Remember been in them blocks, I had to go hide from the Jakes. I gotta make right decisions, everyone gon' make mistakes. How you gon' take from your brother and turn a smile in his face? Gang, you tryna get out of character, get put right in your place. It's hard to be clean forever, everyone gon' make mistakes. And if the cops pull me over, it might just turn to a chase. Thought you was my bro, you ain't ride like you said you was. I might just do the race and self-drive in the Tesla. Now I got a gun, cause he say he ain't a wrestler. You said that you a shooter, well I guess I'ma keep testing you. I'm only beefing by money, I'm like a cash cow. I see they peeping, I'm coming up and they ask how. She wanna party with me and bro got her ass out. I told her if she keep popping Xannies, then she gon' pass out. I just wanna win, dreams of ball of butter rim, but I'm addicted to the streets, so I know that I'm a sin. If I die, my life start over, I'ma do this shit again. Swimming with the sharks, you a fish cut off your fin. Couple niggas locked, might not see daylight again. I got a couple niggas dead, mama burying the kin. Pull up 50 shots, I'ma only give them 10. Pass me the rock, shoot at the buzzer, I'ma win. Started pouring Remy cause I'm getting sick of hints. If I write a book about my life, don't know where I begin. Couple L's thrown at me, I took them on the chin. Used to see me taking losses, they surprised a nigga win. The longer I live, I'ma lose myself. And if I had choose me or you, then I'ma choose myself. A higher power in mind is worth me more than wealth. Hit a couple licks on your brody, I gotta use my stuff. Foreign belt wrapped around my jeans, it's hard to hold my pants up. We gon' have to let some socks off, I can't get my bands up. Before I tell, I'd rather die, no, I can't get my mans up. Go ahead and try to pull it, hope your shit don't jam up. Remember been in them blocks, I had to go hide from the Jakes. I gotta make right decisions, everyone gon' make mistakes. How you gon' take from your brother and turn a smile in his face? Gang, you tryna get out of character, get put right in your place. It's hard to be clean forever, everyone gon' make mistakes. And if the cops pull me over, it might just turn to a chase. Lo que me he equivocado. Amigos, pues vamos a dejar por aquí el video. El compa Luis anda bien cansado ya porque fueron varios cales. La neta se la rifó. Estuvo bien el bike check con sus piececitas. Miren el premium. Así que no olviden suscribirse y darle like y activen la campanita para que les lleguen las notificaciones cuando se suba. ¿Va, Luis? Sí, man. Thank you.